Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе 2018-мӗш ҫул ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Паян вун-вун пӗрлешӳре тӑракансем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшаҫҫӗ. Спорт, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртекен ӗҫсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Медик-волонтерсем тӗслӗхрен вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Ирина Лепина «Ачасем аслисене хӳтӗлеҫҫӗ» проекта йӗркелекенсенчен пӗри. Паян пулас тухтӑр Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 5-мӗш курсра вӗренет. Волонтер ӗҫӗ манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ тет пике. Час-часах вӑл тусӗсемпе пӗрле республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен аса илтерет. Занимаемся мы этой деятельностью уже второй год. Эпир иккӗмӗш ҫул шкулсене, вулавӑшсене тухса ҫӳретпӗр. Эрнере 2-3 те пулкалать. Калӑпӑр, инсульт пирки кашниех пӗчӗкренех пӗлмелле тесе шутлатӑп. Малтанах проектсем шутласа кӑларатпӑр, унтан ӑна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Ачасем кӑмӑлпах хутшӑнаҫҫӗ. Волонтерсем ирттерекен профилактика лекцийӗсемпе уҫӑ уроксене ачасем чӑннипех те тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем парса вӑй урлӑ сӑмах каҫмӑш тупсӑмӗсене шыраса ҫийӗнчех тулли хуравсем илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кунне 5 хутчен апатланмаллине, ҫывӑрса тӑранас тесен каҫхи 10 сехетрен кая мар выртмаллине халӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулта ӑс пухакансем лайӑх чухлаҫҫӗ. Хӑйсем мӗн пӗлнине вара аслисене те ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Атнер Корсаков.